Cucu salangmani ko ma phaklang kubi kok thai hok ketalo nobar sip ngruk macu mai motom tilak tui kesang bai garing balele nobar sip jawi mai waksa khari baile ngane jora phiaba wati hakure hok ran saja mogodam balai lashalai ne gdnang ninangja orang hunmani kok thai kisaniya besakse kelai orang kok thai ajina besakse kotho rangni bagai changni bagai ran sajak hugo sogujak hokbar khlaijanai tiprasaro bohok okhuima satung wate sinia chamuni bagai hugo sogujak ajinani bagai sana sano busabutirok mai jumna richum sano busabutirok biriman bufro ba thangno haimangda sraimung nangai tongsinai tiprasarok ba biriman hokbarni biriman pogoi thango mai waksa kharma nukhe pogoi thango maitang hilikjak nukhe satung watui okhuima bebak pogoi thango jaksajak maitang nugui thaisu modorom pai thataro ru thajak nukha hangke pogoi thango phiaba taklai nudo nugno obahai naithokmang pili wati hakkurei hok ran sajak hokbarni birman taklai hok ran sajak da no sumu bakhawo khasuk busuk hugo maikul kanyani molo satung keprabma tongmani bai hug haba engliya taklai joralai thangai tongo hugo maikul miketung thaine jora phiaba wati phaliani bagai engliya hugo khundrupu dorompai moso phantok jatra jat miketung thaiketung obo haike te talsa wati kri satung tongkhe maikul miketung thaiketung akoro tai englakha bakhaw kabang ma khasuk busuk khapuri hok tangibo engan garing bukja kiflan nanggan yak bukja langa tising bukja hene hokbarni samung tangi chana dok tabu bakhaw kiri koro englaja tamne hunba wati hakalaya hokran saja ha pekhabja mai khul kanine jorawo kaibo blai krangjak nugya belai khino bakhaw khasuk busukni kok sawi khnarkha hok hoba khaijanai do Boy nini mungklai? Mongoli. Mongoli Tripura. Le nini hogrong ni obostha to rokom takhlai mai muiro. Nai belong wati kri mai ma ya mai kai ba sa ya blong tang blong. Ya pai pul lok ko be ha mai kai mani. Le mai rok asaya. Asaya pre da bunya kai mani no khata jer bisma si kai ne bun asaya. Buisak masuk kai kha. Asaya pre. Le o mai ni logoi to moi kthung thai kthung ro jak hugo. Bai rok smrei rok phenau. Rok pre sabai rok khoklu smrei thachimor jak pre. Jotor jak. Le o maijili khujli ro moi kthung thai kthung ni busli rok jota achai khade na asaya. Asaya mai ra ya bobra chai thai asai busu thai pai jan nem sorok. Ju thai chu ko phenau chu ka so thai ka. Lo asaya pai yo asai bu thai pai yo thai kre. Le lo sung kha takhlai. Lo sut bong na ti. Mai ne ra thi nei ple mai no ho ko brum da thai mai. Nukhungo kai busuk janai bui. Ngo sojon. Sojona. Ikle hokse takhlai erokom mongkhang klaiba to erokom hlai cholilai thai. Lokisa thailai ple ala tabu tam me buri buri bu ngong han. Sabrun simi Premananda Tripurani kokthum sangjati